Seachtain de scéalta na seachtaine ar Tuairisc. Seachtain ina bhfuil daoine ar fud na Eorpa a bhótáil a déhan Parliament an Aontais Eorpaí. Ba muintear na hÉireann i caitheamh vótaís na téhan orpacha agus áitiúla aniu, agus sa neart analíse ar an CEO againn maidir leis an dáthéhan ina másc sráithe faoin na téranna ina bhfuil na ceantartha géaltaide. Agus mar chuid dar sráith leithreach bun, tá fhíseán againn ina rinneann tráchtarí a gcuid tuairimí faoin na hiorthirí a déadú seachtain na aill sa téhan orpach agus faoin na dúchlann a bheits le sarú ag an Parliament nua. Ina cháún an teachtain seo deir Matthew ó Cumming go raibh deistín ar faoin bheon frí in Imreacha a léiriú ag cruinniú ar an ceathrú rua a gan na mara le déanaí. Ní cóirdún ligant den éite iarheis imní a chathú faoin bhfuil an an don Gaeilge sa Gaeltacht a deir se. Chur go leor dar léthirí sim is scéalta fáric I chéire ó chumartas pelle na Gaeltacht a fiche cahar a gil na Martra, go háirithe a résan den na himreirí a bar ag chumartas na bliana seo. Tá scéalaigh páric ó chéire chumáid faoin phlean nua a teag lucht chumartas pelle na Gaeltachte gan an chumartas bliantúil a reachtail fasta I gceantartha Gaeltachte a tá lag ó thaobh na Gaeilge. Agus tá blaisiú den adscanan ní cap curtha amach ag an grúpa rap as bhealh fearste agus cuma aontachar. Ba ní cap le feiceáil I bictiúir lena ar fud na tíre ar an 8 lá de bhí lúnasa. Tá sinna lig agus go leor scéalta eile ar Tuairisc.